Awle, a hmasa takin thlirtu mipuihai popo in rengin chibai. Le hi ei hriet seng ta ang khan, ni 15, March ni 15 khan Guwahati-a HPCD Assam Region chun movement a neina MoS sign-in a um ta. Hmar nau le hmun dang danga, country dang danga umtuhai, Hmar nau taphot chu a hre naw ei um, ei ring naw a. Chun a lawm naw khom ei um naw bawk ding a nih. Chuong chun program hai an hmang zovin, vawisun ni 16 hin Haflong tienghai mani chengna district, demand area tieng panghai chu hung sir lutin an um a. Chu chu an hung kirna khan program nasa takin Hmar Inpui Assam Hills Region ṭhuoina hnuoia chun welcome-na hunhai program an lo siem a. Mahur Saron-a khom program phuisui takin an lo nei a, chuong ang chun N Leikula khom an lo nei bawk a nih. Chu video hai chu ei lo hmu a, hi video hai hi Lalsinlien Thiek a inthokin, YouTube channel a inthokin ei lo hmu a, ama khom react dingin phalna khom ei hni a, ei ngen a, phal takin a mi pek a, chu chun kei khomin tawite ka zuk en a, ka la en zo naw a, ei rengin ei en ding a na vawizan chu. Chuleiin i voi khat enna channel, i voi khat mi lo en pekna ka channel i lo hung lutna ni chun i la subscribe naw ni chun mi lo subscribe pek dingin ka ngen che a. Chun Hmar nau le hmun dang danga hnam hrang hrang hai lo hmu ding i nuom a ni chun, i nuom phawt chun i mi lo share pek thei a nih. Chun Lalsinlien Thiek ti hi ama hi tulai Hmar nau a ding chun, YouTuber a ding chun, a taima tak ni dingin ka ring a, ama hi a content khom hi, content bik nei chuong lo, a chang le a vlog a ka, a chang le kohran tieng thil poimaw, thil tul dang dang hai kha hieng hin a tlan kul a, ama khom a sawl thei em em a, chu chu lei chun a channel hi in lo va ṭhangpui a, in lo va subscribe pek ding khan ei hang inngen a nih. Hello, a hmasa takin HPCD Assam Region ṭhuoituhai popo le Hmar Inpui Assam Hills Region ṭhuoituhai le HSA, HWA, CSO ṭhuoitu hran hran, hnam ta dinga, hi movement-na chunga hnam ta dinga inpehai popo, a thar takin inzana le lawmna salam ka buk cheu a nih. Le, video lo hi en zawm nghal ei tih. Video like करो, 30,000 कमाओ, सिर्फ 1,000 रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट। माँ, थोड़ा ध्यान से। Pu Roger Zote. ये है मेरा नॉर्थ ईस्ट और मैं मीराबाई चानू। यहाँ की जिंदगी आसान। Chun keini khom tlangval Lalhminghlu le hin kan Awle, hi vawisun tarik 16, thla 3, 2026 a ni a. Welcome Home Hmar Welfare and Development Council MoS signed on 15 March 2026 with Govt of Assam. A lo tuokna N Leikula lo nei mek a ni a. Chun keini khom tlangval Lalhminghlu le hin kan hang suok ve a. Hi a tawp chen ei hung cover tum ding a na, lo hang en seng dingin. Ka lungril le ti tak zet hin ka lawm dan chu maw, lungrimin a mi thlak ngawi ngawi el ni chu. A hmuna um a, a hmun ngeia lawmna program an siemna, welcome an lo neina ang ngei hin hang ṭhang a, ban lu chunga ban hang vei tak tak kha ka chak el a ni chu. Ka umna lak hi ka khat chauin ka um a hi. Zuk hlimpui ding, zuk lawmpui ding tu khom an um bawk si naw maw. Chuleiin video hi hmang hin ka lawmzie inentir nan kem video ka hung inlang ve a nih, in mi lo hriet thiem ding aw. leng. An hung tlung ta. Lawm ei tiu, lawm khawp a nih. Hringna chen thattuhai le a lo suoltuhai, theitawpa thituhai, vawisun a tak ram hnam dinga council ei neina ei lawm em leiin Hmar Inpui Assam Hills Region. Tuva hril kha, tuva announcer pan maw hung hril kha, zuk hril sap met ka ti kei khawm. Hnam ta dinga rinum harsa tura hringna chen lo petuhai po po kha, vawisun ni hin la hang um inla, vawisun ni lawmna nia hin in hmel la hang inlang sien la chu, kan ti khawp el. Amiruokchu in hringnahai, in hringna hlu takhai in lo inhlana, in lo pekna zarin, in izamsan vawisun ni hin Hmar nauhai hin lawm takin ei ṭhuoitu, in izamsan ei ṭhuoituhai ei lo lawm lut thei a nih. Kan inza cheu, hringna chantuhai po po hnam ta dingin. Hi hi, ama hi ei hriet seng ei ring a, Pu Roger a nih a. Ama hi HPCD Assam Region Chairman. Ama chairman-na hnuoia hi vawisun hin Hmar nauhaiin Development Council MoS ei sign thei a nih. A hmel khawm a ṭha kang kang, inza a um bawk a nih. Ei ṭhuoituhai khawm kha an motor-a inthawkin hung ṭum an ta, a lo chibai thei thei lo chibai ei ta. Pathien zar, chibai ro, chibai sup sup ro. Mi hrat zar le keipui zar vawisun hin. Nena tum kau chawia an hung inlawi ni ni. Ei hang puong a nih. Hmel khawm a ṭha e. Pathienin in hringnun suksei sien la, malsawmna tam takin vur pei raw se cheu. An kawlin i sem inla, Joseph kha i sem pei la an kawlin. Hung ro, hung ro, hung sem ro. Tuta chun ei chibai zo ei ta. Hmar Inpuiin a thaw dinghai chu hawng a ta, chu hnunga a dawt peiin ei thaw pei ding a nih. An ta ding an ringtuhai. Inchibai dai kan lo ding, inchibai ding maw. Ka hei lawm dan chu aw, a hmuna hin chu um lang. A takin ka mitthli hi a tlal thei a nih. Chu khawp chun ka lawm tak tak a nih. Interview an neina an hril ang khan maw, MoS ei sign tuin Hmar Welfare and Development Council ti hi. District Council khawm a ni naw a ti khawm ei um el thei. Chun a puitling ding am ti khawm ei um el thei. Sirbi hi pakhat ei siem a ṭul a nih. Tuta hi Development Council ei chang theina ding chun sipai insiema, hnam sipai insiema, move nei phawt, demand nei phawt, sawrkara ngenna nei phawt kha hung ṭul a. Chuong ang chun hnam sipai insiema movement ei hung nei a, ei movement-na khan tuhin Development Council ti kha MoS ei hung sign thei an ta chu. Chu sirbi pakhat a hung ni nawk nghal a. Development Council a inthawk khan District Council khawm ni raw se, a ieng ieng khawm ni raw se kha chu Pathienin rem a tia ei ṭhuoituhai varna thiemna hung pe pei a ta chu, chu ei grade up pei ding a nih. Aw, a hril hnuol pawl kha ei tam taluo. Social media hai khan chuong ang khang election propaganda chu e kha e ti ei tam taluo. Aw, lawm ro, hlim ro, inkut ben ro le. Tulai, tuta pakhat ka zuk hriet kha. Zindabad Hmarland. Aw, a ṭha. Zindabad Hmarland. Pu Roger Zote, Pu Remsang Zote, Pu Lalsandam Songate le Pu Vala Hmar. Hienghai hi Hmar Inpui Assam Hills Region-in ei hnam ta dinga lunglu chan khawm ngama thi chena ringum dinga an inpekna, vawisun an hlawtlingna ei lawmpuina in Hmar Thangsuo Puon muffler inawrtirna a nei ding a ni a, a hmasa taka Pu Roger Zote, Upa Ralthang Fairiemin Hmar Thangsuo Puon muffler inawrtirna hung nei a tih. Hi taka hin ei rengin ei kut ei lo ben ding a nih. A dawta, hi lai mi hung pek sien la. Muffler inawrtirtu ding Upa Manthang Parate. Hmar pasalṭha lukawm dan indik tak a hung dek a ni maw. Hello. A dawta dingin Pu Lalsandam Songate, an awrtirtu dingin Pu Ngurzathang. Ei kut lo ben nawk ei tiu. A lina dinga Pu Vala Hmar muffler inawrtirtu dingin SWA Treasurer. Signatories an reng khawmin ei hang ti naw ei hun. Headquarters tieng khat hieng hin eng ding sien la. Ei chairman, ei president Pu Lalropui Hmar-in inawrtir ta chun ei secretary kha advisor Upa LH Thiek-in inawrtir ta chun Pu Sandam kha kei ning ka ta, Pu Vala kha Pu Tawka ning a ta. Chun Pu Joseph V Tolor khawm kha kan hei inawrtir nuom a. Chu chu Tlangval Zona ning a ta. Chun President bawk khan Pi Janet kha kan inawrtir nuom leiin chu ama khawm kha chuongchun kan zuk inawrtir ding ni raw se. Ei lawmpuina ei kut lo beng ei tiu. Aw, ei hotuhai khawm lo ngir pek ding sien la. Boro Muolkoi Village Authority hai kha ei hang ko nghal an nih, a hun la dingin. Ta dinga MoS thuthlung ziek thei a um hi keini Boro Muolkoi khuo chun lawmum kan ti tak zet el a. Ka sawl ka kham ti lova hnam ta dinga kal pen tu ei hnam ṭhuoituhai po po chunga lungril ti tak zetin lawmthu kan hung hril a. Boro Muolkoia motor um po po kan hung chawi suok a, mipui khawm a tam thei ang deu thaw kan hung suok a, chun CSO a umhai po po ṭhuoitu HYA, HSA, HWA, VDP, VAL hai khawm kan hung suok bawk a nih ti kha mipui hrieta kan hei hril hriet ni sien la. Chun hmabak tam tak tuhin a la um a. Chu hmabak umhai sukpuitlinga um theina dingin chung Pathienin in hma ṭhuoiin huolhim tlat raw se cheu. Tuhin Boro Muolkoi khuoa Pu Chawnghmunlur a um remchang am aw, ama ma chawimawina hei pek kan nuom sa a nih. Authority hai kan hung awrtir unla. Sorry, Pi Janet Khawbung a um sa am aw. Sorry. Le, in phal. Pi Janet Khawbung a ti kha maw hi. Pi Janet Khawbung a ti kha, Khawbung a ni le ni naw ka hrie naw, ka hriet dan dingin ei chairman hlui maw, HPCD chairman hlui fam ta Pu Beisei a nuhmei a nih. Ei vawisun ni hin ama khawm an pa, ei chairman hlui, ei hotu, la hang mi lang dampui sien la chu ei nuom khawp el a, amiruokchu Pathien remruot ei dang zo ta naw leiin Pathienin rem a ti a ni ta awm a, chu chu lei chun ama khawm hi khawvel hi a mi lo maksan pek ta. Annihai lo thawrimna zar le hringna chen chana hma an lo lakna zarin vawisun ni hin Hmar nauhai hi ei hlim thei a nih ti hi iengtik lai khawm theinghil naw ma niu. Phalam a um a chu in um hun nei sawn pek inla. Tuhin a ṭhenkhat chun mak ei ti thei a, amiruokchu hi ei thangsuona a ni lei hin ei hnam ṭhuoitu ṭhenkhat hai, ṭhenkhat bawk president, HWA president, HPU president hai kha mi. Awle. Hi ngai hi chawimawina khuo hminga inhlan hai an nih. Bright light. To shoot bright. Lunch Scoop. Don't forget your beauty scoop. Clinically proven marine collagen peptides from the deep Korean seas. Well-being nutrition, nourish your beauty from within. I got a good, good. Kha po kha Boro Muolkoi hmuna Village Authority le CSO hai po po kan lawmna inentirna hun kan hung hmang a. Kha po kan hun ni raw se, kan lawm e. HWA Assam Hills Region chun kan nauhai awi taka, Pathien le nu le pa thu awi taka, ram le hnam ta ding, mipui ta dinga, Hmar mipui ta dinga hma an lakna, an hlawtlingna hi kan lawmpui em leiin vawisun hin keini Assam Hills Region, HWA Assam Hills Region khawmin kut hei hawl ve kan nuom a. Mi pali signatories hai le Pu Joseph V Tolor le Pi Janet Lungtau hi hai chunga hin muffler inawrtirna hei nei kan tih. Tuta hming puonga mai khawm hei mi pek sien la, nuhaiin ditsakna an inhlan nuom a nih. Ei kut lo beng ei tiu. Lawmum nuhai. HWA Assam Hills Region, a dawta MHADA. Vawisun MHADA, Muolhoi Auto Driver Association hminga hung ngir ka nia. Vawisuna lawmna a hin Muolhoi Auto Driver hai a ṭhenin ei van rawlna ding a um naw an ti a. Vawisun hin Hmar ka nina hin, driver ka nina le ka ni nawna hin, Hmar ka nina hi mi pei chak naw ni ti chu vawisun hin Muolhoi Auto Driver aiawin ka puong a. Chun Muolhoi Auto Driver aiawin vawisun hin kan lawm lut cheu, kan lo lawm cheu ni ti chu ka hril sa ni sien la. Thu tawite ka hril po, thilpek ka nei hlan thei naw cheu a, poi kan ti hle a. Chuleiin chun a bik neiin vawisun hin Hmar Thangsuopuon muffler kan hung nawt tir ding hai hi pakhat khatin kan zuk ko dawk ding ni sien la. Chun petu ding hai, a hmasa takin MHADA ex-president Pu Dinthar Tuolor, lai hmun ei hung sien la, muffler hung nawt tir ding a nih. Chu chu a. Video sawt naw ning ang cut zet zet ei ti bo. ये गौरव दिन हम लोग के लिए है, हमार कम्युनिटी के लिए। एक इसलिए हम लोग बड़ादिन हुआ, गया काल हमारा honourable chief minister doctor Himanta Biswa शर्मा, उनका लीडरशिप का अंडर में हमारा हमार कम्युनिटी के लिए जो हम लोग का मांग है, memorandum of settlement, बहुत कुछ वहाँ में लिखा है, ये सबको मंजूर होके हम लोग को मुहैया करा है बोल के उनका द्वारा से आज में हम लोग खुशी का बात बोलने के लिए चाहता है। और जितना हम लोग मिला है और उनका लड़का बच्चा लोग है, जितना आज में यहाँ में जमा करने वाला हमार कम्युनिटी का जितना, ये सबको उनका भाई, उनका दादा और उनका छोटो भाई, उनका छोटो बहिन, माई बाप है। तो इसलिए आज में हमार कम्युनिटी का ऊपर में जितना মৰম যিমান দেখুৱাইছে, মই ভুল নকৰিম। আমাৰ কমিউনিটিৰ কাৰণে ইমান ডাঙৰ কথা কৰা, ইমান ডাঙৰ কাম কৰা, আমাৰ মাৰ ভিতৰত যিমান দিন এই পৃথিৱী থাকিব, আমাৰ মনত ৰাখিব। ये सबको हम लोग बोला है। और आज में last but not the least, जितना हम लोग का लीडर लोग, हम लोग का honourable chief minister का पास में जो रिलेशनशिप बनाई के बात करके मांग जितना दिखाया है, सबको भी मानने के लिए अच्छे से बातचीत उचित करके जितना बैठक करा, जितना काम करने वाला, हम लोग इनको ऊपर में धन्यवाद देता है। हमारे पूरे असम हिल्स रीजन से सबको हम लोग जितना नेता है, आज में बहुत तकलीफ करने वाला लोग, इनको ऊपर में हम और धन्यवाद देता है। और हम लोग आज का प्रोग्राम तो यहाँ में प्रार्थना स्वागत करने के लिए वहाँ में प्रोग्राम बना है, उसके बाद में हम लोग सब जाएगा बोल के हम फिर अनुरोध करता है। Bright light. To shoot right. Lunch group. Don't forget your beauty scoop. Clinically proven marine collagen peptides from the deep Korean seas. Well-being nutrition, nourish your beauty from within. Ram lengna kan tlang ram mawi, zaithing remna kan chawi ram hi. Ram vul zing ro kan tawna, lungril ram lengna. Isu a Hmar kan lei, i hming mawina ding, nunghak tlangval kan lei tawp kan su, i par mawi ro. Pathien kan ram kan pek che, kan ram lungmawi in ti mi. I var mawi chun hung suk var la.